Awe riba 12 di juni nos ta tin awor aki e ceremonia solemne na nomber di Anne Frank. Manera nos sa aki na e parke di Wilhelmina nos tin un estatua di Anne Frank. Esaki ta poni akinan desde aña 2011 caba. Berdad ta cu hopi hende den nos comunidad no sa mes cu esaki ta akinan of sa e meaning, no, e motibo pakico nos tin un estatua di Anne Frank. Y riba su fecha natalicio awe, si ta na bida, e lo a cumpli 96 aña. E ta un hoben hudiu cu a muri durante e periodo di Segunda Guera Mundial cu su 15 aña di edad y su historia te cu awe ta influencia y impacta no Aruba, pero mundo. Y p'esey awe, Gobierno di Aruba, huntamente cu Comision Nacional, a organisa, manera ta custumber, e conmemoracion na Anne Frank su estatua aki na Wilhelmina Park. Anne Frank su historia en corto, e tin buki, e tin historia, e tin representacion rond mundo, na Merca, na Hulanda, museo, na cas, na su nomber y na su honor y na su historia. Pero pa e historia largo cortico, Anne Frank, manera mi a bisa, ta un hoben cu a muri cu su 5 aña y cu a wordo persegui, no e so, sino su famia tambe a wordo persegui e tempo ey durante e periodo di Segunda Guera Mundial door di nazinan y asina nan a bin tambe perde nan bida den e periodo ey, pero e diferencia ta cu Anne riba su cumpleaños di 13 aña a haya regalo un diario. Den e diario ey e ta skirbi su experiencia cu e ta mira den mundo e tempo ey. Y e historia ey ta mas fascinante mes pa bo sa pa bo wak con un mucha di 3, di 5 aña ta pensa e tempo ey a bisa cosnan cu te awe ta conta valido pa nos. Anne Frank ta un mucha muhe cu a fayece cu 5 aña. E den Guera Mundial, Anne Frank, ora cu nazi a bezet Hulanda, e tabata un mucha muhe cu nan a mester a hui a sconde cu su famia, anto e nan el a haya un dagboek regalo, un diario, anto el a skirbi tur locual cu tabata pasando, anto el a haya inspiracion anto pa skirbi y un dado momento, net na momento cu el a keda cla of keda casi cla cu el a nan a bin y nan a haya nan, nan haya nan famia y toch personanan cu ta amistad di nan famia awor a publica e diario nan. E Anne Frank ta un mucha muhe toch hopi positivo, dus el a keda cu e pensamento, sentimento cu tur cos ta bay bon, dus nada no por kibra. Anto esey ta e mensahe tambe cu awe nos por a sinti cu tur hende a duna, no? Cu no matter what, bo tin cu keda positivo y ta asina cu si bo wak bon den guera, tabatin Guera Mundial, tabata tin hopi discriminacion di hudiunan tempo ey y awoki si bo wak bon den mundo nos mester ta toch salvaguardia ainda interes di personanan cu ta diferente y por wordo discrimina. E rabbi a mustra hopi bunita cu e 50 cent, no? Nos e cuadra cu ta importante cu bo por bisa cu aunke ta diferente, ta bunita, ta unico y pero e tin su balor. Y esey tambe ta cu persona. Aunke bo tin diferencia, bo tin balor y nos tin cu keda mira esey y den mundo tambe zorg cu nos ta respeta derecho humano, derecho di personanan. Y si bo wak bon, awe ta toch historico, so awe ta su fecha di natal. Aha, anto bo ta mira cu aki nan gobierno di Aruba a pone na estatua aki nan y ta un driehoek, no? Bo tin e plaza e un 18 di aki dilanti y bo tin e Wilhelmina su estatua, kiermen e un driehoek caminda cu ta refleha tambe con Aruba ta cu e otro paisnan tambe cu Hulanda e relacion cu tin y cu mundo. Y mi ta kere cu esey tambe ta refleha con nos ta. Nos ta un isla chikito, pero den conexion cu hopi hende. Y mi ta kere cu e comunidad hudiu aki na Aruba merece e sosten tambe, pasobra cu mi ta kere den mundo tambe, si bo wak diferencia di opinion nan ta lantando, y mi ta kere cu nos mester haci bon uso di locual cu mundo a siña di Guera Mundial, pa asina nos por evita cu por pasa mesun cos caminda cu djis a base di diferencianan tambe por exclui hende, discrimina hende, pone hende un banda. Y ta un les pa no solamente nos como hende grandi, pero pa hobennan tambe. Y awe nos por a mira un hoben. Tambe a duna un discurso mas elocuente, unda cu tambe a mustra riba e positivismo di Anne Frank. Y ta kere cu esey ta un ehempel pa nos por sigui y pa nos por sigui hiba nos pais padilanti. Y di parti di nos gobierno, di parti di nos prome minister, cu ta sufriendo quebranto di salud y cu ta a dirigi discurso na su nomber, nos semper a traha pa zorg pa esnan cu ta den dificultad y esnan cu tin biaha no ta aprecia door di otronan. Y esey tambe keda tambe, esey ta un punto hopi importante pa nos gobierno y pa e gobierno di AVP y Futuro, caminda cu nos lo keda salvaguardia e derecho di un y tur di nos comunidad.